Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, minta maaf Facebook kita agak tergendala sedikit karena tempat tinggal Ustaz hujan sangat lebat. Mungkin agaknya itu sebab agak terganggu. Kita teruskan. Ustaz ulang sekali lagi. Sesuai dengan topik Fadilat Lailatul Qadar. Pada zaman dahulu kala, maksud Ustaz, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada zaman dahulu kala ada satu orang Bani Israel yang berjihad fi sabilillah, berjuang di jalan Allah selama 1000 bulan. Yaitu 83 tahun 4 bulan. Hampir 84 tahun. Jihadnya saja 84 tahun. Lalu begitu diperlihatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda pun merayu, ummati, ummati. Umatku, ya Allah, umatku. Baginda memohon kepada Allah agar kelebihan yang diberi oleh Allah kepada Bani Israel itu, berjihadnya saja 1000 bulan, seolah-olah dalam pertanyaan baginda, bagaimana dengan umatku ya Allah? Sebagaimana kita sama-sama maklum, Nabi bersabda, a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. Sedangkan Bani Israel yang diperlihatkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berjuangnya saja, berjihadnya fisabilillah saja 84 tahun. Tak tahu berapa panjang umur mereka. Kalau kata ulama tafsir, di atas permintaan baginda, ummati, ummati, bagi jugalah ya Allah kelebihan tersebut kepada umatku. Lalu diturunkan surat Al-Qadar. Seolah-olah Allah ingin mengatakan, jangan bimbang hai Muhammad. Walaupun umur umatmu tidak sepanjang Bani Israel zaman silam. Tapi aku akan bagi umatmu better, lebih baik. Khairun min alfi syahrin. Apa makna khairun? Lebih baik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Jika umatmu mendapat Lailatul Qadar, aku akan bagi kepadanya lebih baik daripada dia berjuang selama 1000 bulan. Ini di antara rahasia atau kisah tentang Lailatul Qadar yang Allah peruntukkan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya syukurilah nikmat Allah ini. Kita saat ini sedang berada pada hari-hari tersebut. Hari ini hari yang ke-21 kalau tidak salah. Malam yang ke-22, esok mula malam yang ke-23,
24, 25, 26, 27, 28 hingga akhir. Jangan malam itu diisi dengan tidur saja. Oh, tidak boleh ke masjid. Lakukan di rumah. Sebagaimana kita telah jelaskan. Ini bukan pendapat ustaz ya. Ini adalah pendapat ulama dunia. Berdasarkan kaedah tadi. Ad-darurat tubihul mahzurat. Beramal sajalah. Apalagi sebagaimana kita sama-sama maklum, Lailatul Qadar diperolehi bukan hanya orang yang berada di masjid atau surau. No. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah mengatakan Lailatul Qadar hanya bakal diperolehi oleh orang yang berada di dalam masjid. Kalau di dalam masjid atau surau, kasihanlah kaum ibu, kaum wanita yang majoriti kebanyakannya beribadat di rumah. Memang tempat asalnya laki-laki ke perempuan ke muslimin ke muslimat untuk iktikaf mesti di masjid. Tapi karena darurat dibolehkan. Tidak di dalam masjid. Nah tadi barangkali tergendala ketika Ustaz menjelaskan makna Lailatul Qadar. Yang pertama, Lailatul Qadar dengan makna malam kemuliaan. Bila Al-Qadar itu diartikan dengan kemuliaan. Macam mana tak dikatakan kemuliaan? Pada malam tersebut, manusia akan memperolehi ganjaran pahala daripada Allah. Luar biasa. Lebih baik daripada beribadat 1000 bulan. Macam mana kita tidak dapat fadilat itu? Umur saja belum sampai. Kalau Ustaz sekarang umur 75 tahun. Allahu Akbar. Tidak boleh lawan dengan dapatnya malam Lailatul Qadar. Apalagi orang yang baru 50. Apalagi orang yang baru umurnya 40 dan meninggal dunia. 30 dah meninggal dunia. Yang kedua, Al-Qadar dengan makna sempit. Sempit bukan makna malam itu pendek. Bukan. Lailatul Qadar dengan makna malam yang sempit. Karena pada malam itu sangat banyak malaikat turun dari langit. Sehingga memenuhi permukaan bumi. Yang apabila malaikat tersebut dapat dilihat dengan mata kita, tidak ada ruang yang kosong, semuanya diisi oleh malaikat. Nah, di situ rahasianya. Mengapa malam itu sangat istimewa? Mengapa salat berjamaah lebih afdal daripada salat di rumah walau berjamaah? Karena di masjid sangat banyak malaikat. Mengapa majlis ilmu yang kita hadiri sangat besar ganjarannya? Karena majlis ilmu diikut sertakan oleh Allah para malaikat. Sabda Nabi, Allah memiliki malaikat-malaikat yang berterbangan di atas permukaan bumi untuk melihat mana kawasan yang ada majlis ilmu. Oleh sebab itu, apabila sebahagian malaikat menemui majlis ilmu di satu-satu kawasan, maka malaikat tersebut akan memanggil malaikat-malaikat yang lain. Malaikat-malaikat sekalian, aku sudah menemui tempat adanya majlis ilmu. Mari sama-sama turun untuk menghadiri majlis ilmu tersebut. Akhirnya malaikat turun sambil mengembangkan sayapnya
menaungi orang yang sedang menghadiri majlis ilmu. Ini perkara gaib. Cuma karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang sahih, kita percaya bahawa saat ini kita sedang berada di bawah naungan sayap-sayap malaikat. Nah, karena kita bersama malaikat, itu sebabnya ganjaran menghadiri majlis ilmu sangat besar. Sangat banyak ganjarannya dari sisi Allah. Sehingga Nabi Muhammad bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz sehebat itu kelebihan menghadiri majlis ilmu, di antara jawabannya, karena orang yang mengajar, orang yang sedang belajar, terutama belajar ilmu-ilmu agama seperti ini, mereka bersama malaikat. Nah, makna ketiga al-qadar iaitu takdir. Pertama al-qadar kemuliaan, yang kedua qadar dengan makna sempit, yang ketiga al-qadar dengan makna takdir. Tadi kita dah sebut. Minta maaf kalau tadi terputus. Kalau ditanya bukankah takdir itu telah ditetapkan oleh Allah sejak azali, Pak Ustaz? Betul? Bukankah takdir yang telah ditetapkan itu tidak boleh dirubah lagi? Tidak. Boleh dirubah jika Allah berkehendak. Sehingga ada satu hadis, takdir tidak boleh dirubah kecuali dengan doa. Banyak-banyaklah berdoa pada malam-malam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan doa kita itu bertepatan malam itu malam Lailatul Qadar, dan itulah corak hidup kita setahun ke depan. Ini yang dipanggil dengan takdir hauli. Takdir ada 5 macam. Takdir azali. Nah, itu memang takdir sejak azali. Sudah ditulis oleh qalam atas arahan Allah. Ada namanya takdir yaumil mitsaq, takdir di hari perjanjian, yaitu ketika Allah bertanya kepada alam roh, "Alastu birabbikum?" Bukankah aku ini Tuhan kamu? Semua roh menjawab, termasuk roh kita, "Benar ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami." Ini namanya takdir yaumil mitsaq. Ada namanya takdir umuri, takdir umur, seumur manusia sampai dia wafat. Dan ada lagi yang keempat, takdir hauli. Takdir hauli maknanya takdir tahunan. Ini yang ditetapkan oleh malaikat pada malam Lailatul Qadar. Bagaimana takdir seseorang setahun mendatang. Nah, ada satu lagi takdir yang terakhir, namanya takdir yaumi. Takdir harian. Sila baca buku Ustaz Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, tapi edisi baru. Terutama dalam bab takdir, Ustaz buat penambahan yang Ustaz dulu tak terlepas pandang pada atau belum temui pembahasan 5 takdir ini. Dengan kata lain, takdir boleh dirubah. Ini sebagaimana doa Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ustaz dah ajar. Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Atau kama qala. Ya Allah, sekiranya Engkau telah takdirkan
bahwa aku ini akan jadi orang yang merana dan menderita. Tolong hapuskan takdir itu ya Allah, dan tulislah untukku agar aku jadi orang yang bahagia. Para ulama jadikan doa Abdullah ibnu Umar ini sebagai dalil bahwa ada jenis takdir yang dibolehkan atau yang dirubah, yang boleh dirubah oleh Allah. Itu sebabnya dari satu sisi takdir terbagi dua, ada namanya takdir mubram, ada takdir muallaq. Takdir mubram adalah takdir yang sudah pasti. Takdir muallaq maknanya takdir yang tergantung. Nah, takdir yang tergantung ini kita boleh mohon. Kita tak tahu setahun akan datang ini kita akan mati, kita tak tahu. Boleh kita minta, ya Allah tolong panjangkan umurku. Tak salah. Sebab itu termasuk takdir muallaq. Takdir mubram tidak boleh diminta. Sebab itu pasti. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Tak boleh minta pada Allah, ya Allah tolong jangan matikan aku. Nah, itu takdir mubram. Panjang umur boleh. Kita tak tahu apakah kita ini akan jadi orang yang bahagia atau orang yang menderita. Minta. Kita tak tahu setahun mendatang kita akan ditimpa penyakit atau kita akan sihat. Minta. Kita tidak tahu anak kita akan lulus atau tidak. Minta. Kita tak tahu anak-anak kita, rumah tangga mereka harmoni atau lintang pukang. Berkelahi tiap hari, tak pernah harmoni. Minta. Jadi berdasarkan apa yang kita minta, jika bertepatan malam itu malam Lailatul Qadar, itulah yang ditulis oleh malaikat. Gambaran dan corak nasib kita pada setahun akan datang. Ini yang dipanggil dengan takdir hauli, takdir tahunan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tempat i'tikaf kita dah jelaskan. Syarat i'tikaf juga telah kita jelaskan. Lihat muka surat 49. Orang yang i'tikaf, kalau laki-laki dipanggil mu'takif. Kalau wanita dipanggil mu'takifah. Wanita yang sedang i'tikaf. Syaratnya dia hendaklah muslim atau muslimat. Orang kafir i'tikaf tidak akan diterima oleh Allah. Apalagi i'tikaf itu ibadat, dan ibadat mesti diikuti dengan doa. Maaf, ibadat mesti diikuti dengan niat. Macam mana orang kafir akan niat? Bagi mereka tidak ada istilah lillahi ta'ala. Apa yang mereka buat. Berakal. Orang gila tidak wajib i'tikaf. Mumayyiz. Dapat membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Biasanya 7 tahun ke atas. Bagi wanita pula, hendaklah bersih daripada haid, nifas, junub. Tentu saja syarat-syarat ini karena tempat asalnya i'tikaf adalah masjid. Bukan tidak boleh i'tikaf. Kalau itu dilakukan di rumah. Sebab i'tikaf tidak menjadi syarat mesti bersih dari hadas dan najis. Kalau di rumah disyaratkan mesti bersih daripada haid, nifas, junub. Ini maknanya bila itu dilakukan dalam masjid. Syarat-syarat ini tidak diperlukan apabila kita buat di dalam ruangan tertentu di rumah kita yang biasanya kita gunakan untuk salat berjamaah.
rukun i'tikaf. Pertama sekali hendaklah berniat. Kalau di masjid umpamanya, sengaja aku i'tikaf dalam masjid ini semata-mata karena Allah. Yes, itu namanya i'tikaf. Itu namanya niat. Cuma sebagaimana yang Ustaz katakan semalam, kita tidak boleh menggunakan istilah saya sudah ucap niat saya. Sebab sepakat ulama fiqh Islam berkata, makanun niyah al-qalbu. Tempat niat adalah hati. Bukan pada lidah, bukan pada ucapan. Walaupun ada orang yang buat usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin, itu bukan niat. Itu lafaz niat. Tak disebut pun tak mengapa. Cuma dia mengatakan hukumnya sunnah. Tapi sebenarnya niat itu dalam hati. Begitu juga amalan kebanyakan masyarakat dulu-dulunya. Nawaitu sauma ghadin, aku berniat akan berpuasa esok hari. Itu bukan niat. Niat tempatnya hati. Itu sebabnya kata para ulama, andai kata seseorang bangun jam 3, bangun jam 4, bangun jam 5, lalu makan. Itu bukan breakfast. Sebab breakfast biasanya sesudah salat subuh, paling awal. Nah, ada apa yang kita makan jam 4:30 pagi, jam 5 pagi, 1 jam sebelum azan? Karena ada hasrat, niat ingin puasa esoknya. Itu pun sudah consider, sudah dianggap sebagai niat. Dan niat untuk salat, untuk puasa adalah pada waktu malam. Itu sebabnya sejak daripada maghrib saja kita boleh berniat. Sebagaimana untuk mendapatkan Lailatul Qadar juga boleh bermula daripada maghrib. Nama pun Lailatu, malam. Malam bermula daripada maghrib sampai ke subuh. Walaupun kita tidak nafikan, masa yang paling hebat, masa yang paling afdal adalah sepertiga akhir malam. Sepertiga akhir malam. Jam 3, jam 4, jam 5, tekuni masjid, surau. Kalau tak boleh, tekuni bilik tertentu. Beribadatlah banyak-banyak di dalamnya. Berdoa. Mudah-mudahan doa kita didengar oleh Allah, dicatat oleh malaikat sebagai gambaran nasib kita setahun mendatang. Yes. Menurut Imam Asy-Syafi'i dan sahabat-sahabatnya, adalah sangat baik bagi orang yang beriktikaf agar memenuhi masanya dengan amalan-amalan taat kepada Allah. Salat, tasbih, tahmid, zikir, tilawah Al-Quran, belajar dan mengajar, juga mentelaah kitab-kitab dan menulis kitab. Kata Imam Asy-Syafi'i, boleh. Sebab itu juga adalah ibadat. Tetapi setengah ulama pula berpendapat bahawa dikehendaki supaya setiap orang yang beriktikaf hanya menumpukan masanya dengan amalan-amalan asasi bagi iktikaf sahaja, iaitu zikir, salat, tilawah Al-Quran dan doa. An-Nu'man bin Bashir berkata, kami dapat mengadakan qiyamul lail bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam yang ke-23 Ramadan.
sehingga sepertiga malam, kemudian pada malam yang ke-25 sehingga setengah malam, dan pada malam yang ke-27 hingga kepada masa yang kami sangka kami tidak sempat lagi untuk sahur karena terlalu lewatnya. Demikianlah hadirin dan hadirat, beberapa rukun, syarat dan adab-adab i'tikaf. Bagus juga kita tahu beberapa perkara yang boleh membatalkan i'tikaf, sama ada di masjid atau di rumah pada masa darurat, yaitu apabila keluar maka batallah. Sebabnya bila dia ingin masuk balik, dia kena pasang niat balik. Yang kedua, murtad. Sebab syarat sah i'tikaf adalah Muslim. Kalau murtad maknanya keluar dari Islam, batal i'tikafnya. Juga yang membatalkan ialah gila, mabuk, haid dan nifas, sebab dia perlu keluar dari masjid kalau tempatnya masjid. Tapi dia tidak perlu keluar dari biliknya sebab biliknya bukan masjid. Boleh teruskan beribadat. Cuma jangan salatlah. Banyak-banyak berselawat, banyak-banyak berzikir, banyak-banyak berdoa. Itu boleh dilakukan walaupun wanita sedang period. Yang keempat, juga boleh membatalkan bila terjadi hubungan kelamin, jima. Karena Allah melarang dengan jelas di dalam surat Al-Baqarah ayat 187, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Janganlah kamu menggauli isteri kamu sedangkan kamu sedang i'tikaf dalam masjid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira untuk petang ini cukup sampai di sini dulu, sebab Ustaz sebentar lagi perlu berangkat ke satu kawasan, sebab selesai asar Ustaz ada program dalam rangka memberi syahadah kepada 30 orang student yang telah berhasil hafal Al-Quranul Karim sebanyak 30 juzuk di satu sekolah yang Ustaz diminta untuk memberi sedikit panduan-panduan bagi mereka apa yang sepatutnya mereka lakukan bila sudah hafal Al-Quran. Sekian dulu dan kita akhiri dengan sedikit doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang dibebaskan daripada azab api neraka. Begitu juga masukkanlah ibu bapa kami, saudara mara kami, anak-anak, zuriat, keturunan kami, dan kaum kerabat kami juga termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Engkau akan bebaskan daripada api neraka. Allahumma in kunta katabtana ashqiya famhuna wa kutubna su'ada. Ya Allah, andai kata Engkau telah takdirkan sejak azali bahwa kami akan menjadi orang yang merana dan menderita, tolong ya Allah. Tolong ya Allah, hapuskanlah takdir tersebut dan ganti dan tulislah agar kami menjadi orang-orang yang berbahagia.
dunia dan akhirat. Allahumma ja'alna min ibadikal muwaffaqina bilailatul qadr. Allahumma ja'alna min ibadikal muwaffaqina bilailatul qadr. Allahumma ja'alna min ibadikal muwaffaqina bilailatul qadr. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang mendapat taufik dan layak mendapat Lailatul Qadar pada tahun ini. Masukkanlah kami, ya Allah, ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat Lailatul Qadar pada tahun ini dan tahun-tahun yang akan datang. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat malam Lailatul Qadar sama ada pada tahun ini atau tahun-tahun yang akan datang. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.